Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiqtaq gvray mòngkà døngku dvng nvng cing we lvngcha nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 10 tut 38 ciq kèní 42 vdòng taq kèní íe. Yesu nvng coqcv́nrì nø mvrìng tiq mvrìng svng tuq ráì. Weyv́ng Màtá tǿò we Samaria tiq mèí Yesu svng ang tø̀m taq vtōò we. Ang nvm Mari wa tǿò we tiq mè gø v̄le. Wemè nø kàngpè hí yv́ngø rung nø ang mòngkà tashìe. Iwe Màtá nø dvzøm bv̀nlì luq nø nøtshuk lóngì rvt Yesu yv́ng di nø yadø wae. Vkàngpèá, vnvm mèí nø ngà wàwà dvzøm dèzv́r we svng mènøtnà ma, ngà svng dvbvnglv́m èvlv̀ngà a lòe. Vkàngpèí vtà ngò nø, Màtáé, Màtáé, nà nø bv̀nlì mvmè luq rvt góng dègìshì nø shv̀mná mègùre. Iwe zúmdv̀ng lòng nø tiqpv̀n wà v̄le. Mari nø welòng rvcv̀ngshì bøì, welòng nø ang yv́ng kèní lulv́m mví a lòe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀myøng we taq Kàng Yesu chø̀m vrv̀m svng tvrìshì nø di yv́ngø, Màtá nø saqlè svng dvzømshìlv́m góng dvgìshì yv̀ngì. Mòngkà tashìlv́m rvt Kàng Yesu svng mvnvpshì yv̀ngì. Vrá Mari svng ang kaq dvbvnglv́m røtshì yv̀ngì. Iwe Kàng Yesuí nø Màtá svng a lò we nø, nà nø vsvng mvmè dvpvt pàwá góng dìgìshìe. Marií mv̀ng nø shvlá lòng rvcv̀ngshì bøì. Zúmdv̀ng lòng nø gvray mòngkàí shvngøt dvtú lòng íe. Ang nv̀mpè Lazaru cà we kà tá bǿà nø Kàng Yesu di ráì dvgvp yasvng taq Kàng Yesu èvl kvt nø, ngà nv̀mpè nø mvshì we màshá wa nø Màtáí a lòe. Ang nv̀mpè Lazaru cà we kà tá bǿà nø Kàng Yesu di ráì dvgvp yasvng taq Kàng Yesu èvl kvt nø, ngà nv̀mpè nø mvshì we màshá wa nø Màtáí a lòe. Kàng Yesuí vrá a lò we nø, ngà svng kv́m gǿ nø shìnì gø zø̀n longe a lòe. Wekà svng èkv́m ma wa nø Màtá svng røtnòe. Wekvt ngà kv́me. Kàngpè nø rvgaq tø̀m kaq èdì daq we gvray angcè pè í we svng kv́m bǿngà a lòe. Kà yarì nø vlé yv̀ngì we angkíng rvcé taq shø̀n yv̀ngà we ínìgø, dèni høq nøngmaq shvngbe dvpvt shv̀ngkà shvlá í nø bø̀ngshv̀ng nø gá mv̀nshìe. Yesu Kristuí nø nøngmaq gǿ vrv̀m kaq ngà shø̀n lòng svng èkv́mnøng ma wa nø èrøtnìe. Nøngmaqí kadø ku vtv́nshìlv́m, nøngmaq gǿ vrv̀mí kadø ku vtv́nshìlv́m, gǿ vrv̀mí nøngmaq gǿ vrv̀m dvdvm vshvtlv́m wàí. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngkà lòng lvp. Rvtø̀ taq nø døngku dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, deni døngku lvmv̀ng taq nø døngku mèlaí vdè døngku pè kaq svng vpǿ rà we wa we kà go taqkèní dvtøt tvlē nø nònggùn zí mvyǿnge. Nv̀mlat taq shǿn mvyǿ we nø døngku mèlaí døngku pèla kaq svng vpǿ rà we dang svng nònggùn zí mvyǿnge. Pàwálv́m wa nìnø døngku pèla nø gvray mòngkà taq gø døngku pèlaí shøl ra we vdùng taq cv̀n rà we yv́ng lúnshìe. Wepv̀n dø døngku mèla nø cv̀n dvzaqshàì wvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Vdèí nàpǿò kvt wa vsvng í gø vpǿò pv̀n íe. Vnvm vchvng rìe, vdè døngku pè nø tiqchø̀m vdùng taq vgō í rvt nø shóngnøt gø dvtàn nìnø gvzà vpǿ laqsháì. Pàwálv́m wa nìnø tiqchø̀m vdùng taq í dv́ngte shvngbe kaq svng dvzaqshì nø láò we í rvt nø shóngnøt gø dvtan lún ràe. Vdèí shóngnøt dvtan nò dvgvp nø nònggùn lún nò nø vháng vlúnlv́m yv́ng svng gø hí tiqgv̀n gv̀nshì we nvng vbúnge. Vnvm chvng rìe, shúngshìe, oqà íe. Wakà nø vdè døngku pè í rvt shǿn mvrà mèlv́nnøngni vdè døngku pè kaq svng téwa shǿn rà we íe. Døngku mèlaí vsvng mv́ldv̀m taq gø nà døngku pè kaq svng vpǿ laqsháì. Døngku vdùng taq èyv̀ngò dvgvp døngku vkvng we gvzà yv́ngshìe. Yalòng nø pàrvt í ma wa nìnø tasv̀ng tàle màpǿkéì rvt nø íe. Nv̀mlat nàshùngke dvgvp nø vdèí nàpǿò dø ang í gø vpǿ we í rvt nø gvzà byo nø v́l shvlàe. Wepv̀n dø tiqdvchá v́l byolv́m nø nà ngà taq døngjá íe. Vdè døngku pè pø̀lá nvng dìvm dvgvp shvla we kàí nònggùn zí lún nì kvt nø dvzaqshìlv́m gø nònggùn jùl nø dvzaqshì lúne. Gvray kaq gø mènàná nìe wa nø shǿn ràe. Pø̀ mvlún nò we ínìgø nøtcv̀m mvdaq dvzaqshì we kvt nø lún daqe wa nø nònggùn zí ràe. Vdè vdv́ng dvyøq kvtkèní nø ang téwa dvyøq rà pv̀n íe. Wervt nø døngku mèla nø zìnøt gø v̀l lì nø dvzaqshìlv́m yv́ng svng gø vpv́n nì taq sórí døngku pèla kaq svng gø shvla we taqkèní nònggùn zí laq lún nì. Døngku vdùng taq gø tasv̀ng tàle vpǿkéì taq sórí dvzaqshìlv́m wàí wvng nø nònggùn zí mvyǿng we íe. Shvngbe svng pà mvrá. Gvray mungkà ètàò ma nøt vwv́ngshìlv́m. yà tvrà ngv̀ng we lòng døng lòng døng mvdv̀m nà chø̀m shvrúng ò ngv̀ng dønge mvtin màcvt ngòngù ni mòngzø̀le. Wechø̀m kèní ngù we kàshaqí shvring ò Gvray svng wechø̀m kèní nà jø èrøtshì rà we dv̀ng Gvray svng wechø̀m kèní nà rv̀m nvng ní svng dèshà ngò Gvray mòngkà wechø̀m kèní kàngpè tuq dá we ècàò kv́mnøt ní. Akvt nø shvra Davidí dvshvngòe lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng pv̀mrà vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø goziq lùng banlv́m dang nvng cing dø tiqdongcè dvshvnglv́m íe. Tiq taq nàò vgo chv̀ng shvngbe èziq kèní nø mèjòr wa nø dètá we íe. Wervt tiqlvngcè yøpma ràe. Mø̀íni yøp mvbø̀n nìnø gopi tiqgok èaq nìgø shvlae wae. Vní taq goziq mvdv̀m gori dø vshv́m kèní ngúng mvnøq lá ngùng rvt íe wae. Wervt tiqaq ràe. Mø̀íni nv̀mcìtì tiqgok èaqò, mvcatshí tiqgok èaqò lòng nø shvlá vtv̀ng íe wae. Vshø̀m taq dv̀nggvng lùng mvnvtkéò dø vshv́m kèní nøt dvshàlv́m luq rvt íe wa nø dètá we íe. Wervt nøt lòng namshìcè èwáshì. Vrá nø vgo mvcì svng shvtìnkéò we mvtúrì 10 dang vsháng v́mpà mam weí shvtìnkéòe. Vní taq mvløt aq lòngí gø shvtìnkéòe. Vshø̀m taq mvnøqlá vkatshì lòngí gø shvtìnkéòe wae. Vbì taq cvga kvmùng dvchit mvnøqlá vm lòngí gø shvtìnkéòe wae. Pungwà taq mvshèr we nv̀mbø̀ng cøp weí gø tínsháòe. Vchuq taq yøp rvtø̀ mvman weí gø tínsháòe. Shvngøt taq yøp daqke vgo shvngbe gvdòngí wv̄mshì mvdaq. Vshat taq zā daqke vgo mvcì svng nàshì màdvzá rò dø bv̀nlì wa lòngí gø shvtìnkéòe wae. Dvgø̀ taq dak dvdvm we mvvl vzing bø̀dè dø vl weí gø tínsháòe wae. 10 taq kà mvshø̀n weí gø tínsháòe wae. Wervt mvdv̀m ram taq vbá we 10 ciq rvtnø vgo mvcì shiqshv̀n tvrà svng gvyaqkéòe wa nø rvwv̄n paqzí vhánglv́m dang taq gø vnǿn dvzá ròe wae. Vgo mvcì taq zǿmdv̀ng we v́mlv́m aqlv́m nv̀mbø̀ng vhàraq nøt vhàraq rì luqtv̀m dø zí mèlú nò yv́ng kèní gø vgo mvcì shiqshv̀n dang svng gvyaqkéòe wa nø shiqshv̀n dang nvng cing dø gùn dvtøpmò nø paqzí zi we shv̀ngkà taqkèní dvshvngshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dong nøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzvra. Pvlacèí mvrøt nò we nàí vl we shvrá yv̀ng. Rvtø̀